Svona það. Já, ég hérna var beðin að tala tvö af þeim verkefni sem ég hef fengið styrk til að vinna frá Þróunarsjóði sauðfjárræktar. Annað verkefnið komið mun styttra á veg heldur en hitt. Það þetta verkefni hérna. Það ég ætla bara aðeins að segja frá stöðunni. Þetta sem þetta verkefni sem í vinnslu. En svo vík ég að hinum verkefninu fóstulát til gemlingum í lengra máli. Þannig að þetta sem sagt verkefni sem snýst það að greina það vandamál sem að við sem komum að þessu verkefni við erum kalla hósta í fé sem auðvitað mjög svona greinilegt einkenni á því að eitthvað amja að viðkomandi skepnu í öndunarfærum en það geta verið svo margar ástæður að það eiginlega alveg ómögulegt að fara að nota eitthvað eitt heiti, eitt sjúkdómsheiti eins og vill verðastundum yfir þetta einkenni. Forsendur eru sem þær að ég fyrir hönd Landbúnaðarháskólans og Sigrún Bjarnadóttir hjá MAST, Oddný Steina hjá Færaði og hérna, það sem hún var þá og Eyþór Einarsson ásamt Einari Kára líka hjá MAST, við settum staðins niður á fundi og rættum hvernig mætti nálgast þetta vandamál. Og við vorum eiginlega saman það að til þess að byrja á því að þá þyrftum við að reyna að kortleggja umfang og orsakir. Og við erum alveg með það að reyna að það má telja líklegt að vandamáli sé alvarlegar á sömu búum en öðrum og jafnvel að orsakir geti verið fleiri en ein innan viðkomandi bús. Og þeim búum sé þá mögulega mikilvægt að grípa til einhverja aðgerða en þá þurfum við líka að vita við hvað er að eiga. Þannig að við þurfum að kortleggja að vanda og greina ef að það eru sýkingarvaldar eða aðrir áhættu þættir að þá þyrftum við að koma að því. Þetta náttúrulega mjög stórt verkefni og mjög erfitt kannski að ákveða strax. Þarf að segja að það þarf að gera einhver ákveðna forkönnun bara til að átta sig á því hvaða skref er hægt að taka næst. Þannig að við ákveðum að við þyrftum að afla gagna stöðuna. Hósti ekkert endilega af einni orsök og hvaða áhrif hefur þetta á einstaklinga og hjörðina þar að segja er féð að drepast fóðrast féð illa þá kannski mögulega bara lömbin eða halda ær og gemlingar illa og þá þurftum við eiginlega að skoða hvað sést í sláturlömbum þar að segja hvað sést í sláturhúsinu á öndunarfærum þessar gripa og hvað sést svo í ásetninglömbum sem sagt jafnaldra þessar lamba sem fara í sláturhús það svo kannski annað sem að getur sést þar. Þannig að verkefni það er enn í gangi, eins og ég sagði, og við erum eiginlega bara rétt komin á staði að greina gögnin. Annars var að senda spurningalisti til sauðfjárbænda í gegnum Fjárvís í vor, síðasta vor, maí 2017, og svo voru skoðuð lungu í sláturhúsum. Og það var svo kvöldu stórsæ skoðun þar að segja bara eftir útliti lungna. Það voru notaræðar kræðubreytingar, lungnaormar og mögulega aðra breytingar. Ákveði úrtakar þessum lungum voru sett í ræktun og vefjaskoðun bara til að bæði staðfesta og til að taka svona, eins og segja, ákveði úrtak. Það var alls ekki hægt að rækta eða skoða náið allt. Hérna vil ég bara sýna, þetta þessa myndir sjást nú vola illa á þessum skjá sig, en í fyrsta lagi þetta mjög væra breytingar, þetta er kræðustig 1. Það var sérst greint þessi lungu í fjórar mismunandi gráður breytinga. Þetta mjög vægt, lýsir sér henni í þessu hruni sem orðið henni, sjá það dekkri vefur þannig að það þýðir bara að það hefur ekki komist loft inn í þennan vef, akkurat þarna, og hann þessi fallin saman. Þetta mjög vægt, mun ekki valda einkennum í þessu lambi. Kræðustig 2, við sjáum alltaf kræðubreytinga með í framblöðum og lungunum. Þetta sérst aðeins dreifðara, þar að sé að við notum hlutfarslega dreifingu breytinga í lungunum til þess að kvarða. Þetta mun heldur ekki nauðsynlega valda einkennum. Þannig að við erum svona svolítið í að horfa á kræðustig 3 og 4 með það þá að markmiði að átt okkur á því hvort að lönd eru sjáanlega veik. Og hérna sjáum við þetta komið hérna báðum einn í fremsta blaðið og svo aðeins hérna í hinum einn og svo förum við bara yfir í fjórða og þá sjáum við þetta aðeins meira, það talað svona meira en 20% af lungnavefnum séu samfallin.
sem sagt, við erum að vinna í þessum gögnum. Spurningalistin var þannig að, hérna, það voru 7 spurningar. Þar var fyrsta spurningin bara að segja nafn bús og, hérna, svona einföld atriði. Þannig að þetta var, við vildum ekki hafa þetta mjög langan ítalan lista, en, við vildum þá geta náð í viðkomandi bónda ef að viðkomandi var samþykkur því. Sensa til að fá ítarlegri upplýsingar. Og það 140 sem hafa svarað. Hérna sjáum það ekkert gífurlega stórt hlutfall að sauðfjárbændur sem svara. En þá eruðu kannski að bara draga þá ályktun að meiri hlutin hafi ekki áhyggjur á þessu. Svo voru 2 vanir dýralæknar sem hafa unnið svona verkefni áður sem stóðu í sláturhúsi og 8 sláturdaga. Sem sagt, 4 í SS og 4 í KS. Og heildarfjöldi lungna sem var skoðaður var þarna 20.000, rúmlega 19.000. En það einungis 19 bændur sem koma fyrir, hafa bæði svarað spurningunum og koma fyrir í úrtækinu. Sem náttúrulega hérna, mjög áhugavert að sjá hvað, hvort passar upplifun bændana og það sem maður finnst. Og án þess að vera búin að greina eitthvað mikið þá þetta að segja að það allir gangur á því en svona í megin atriðum fylgni milli þar sem fólk upplifir og þess að séu einhverja breytingar af alvarlegri stigum. Það geta verið sko víða kannski breyting 1 og 2 eða sérst kreðbreytingar af stigi 1 og 2 sem hefur þá kannski ekki sýnt sig í hósta í húsum eða vanþrifið með öðru. En lungnaormabreytingar sjást þínar í öllum lungum, það voru þarna 2 bæir minnum mikið þar sem var gerð sérstök athugasemd hvað þau litu vel út með tilliti til lungnaormabreytinga. Kreðubreytingar sáust í 15 lungna og það þetta mismunandi til bæjum, eins og segi, við höfum eftir að skoða þetta nánar. En hérna sjáum við þetta svona aðeins hvernig það skiptist. Langflest eru af stigi 1 og 2 sem við svona myndum ekki telja að illi miklum einkennum og alls ekki því að, lömbin þrýfist illa eða einhvað slíkt. En svo náttúrulega þarna 3% og 1% sem eru í stigi 3 og 4. Framhaldið á þessu verkefni er sem sagt það að, við munum hringja í þá bændu sem að bæði svörðu áttu lömbi sláturhúsi að fá ítarlegri upplýsingar. Og við munum líka velja bú til þess að, fylgjast með ásetningi á þessum, sem sagt, á þessum bæjum. Bæði hvað hefur gerst núna í vetur og svo mögulega með framhaldi í haust eftir að ákveða hvernig við komumst yfir það og svo náttúrulega nánari greining á þessum efniviði, það eru ræktun og hérna og annað, bara svona til að staðfesta hvað er í gangi og meðal annars að safna þá ef það eru greinist kregða safna þeim stofnum sem, sem eru þar að koma fram og svo náttúrulega vitið það var nefnt hérna á þeim verkefni þennan Hrafnkötlu Eiríksdóttur sem að er meistaranemi í Kaupmannahöfn og er að gera, sem sagt, hún að safna saursýnum úr ásetningslömbum núna bara nokkrum sinnum veturinn og ætlar að fylgjast með hvað greinist því eina aðferðin til þess að með óyggjandi hætti að greina hvaða lungnaormar að eru það að taka saursýni í ásetningslömbum þó að sé hægt að sjá vissar vísbendingar út frá breytingum í lungum hvaða típa þeir þannig að við fylgjast með þenni þessum. Þannig að þetta staðan á þessu verkefni og ég byrði ykkur afsaka að ég þarf að flýta mér beint við þetta af því að hér hef ég nokkuð meira að segja af því að þetta verkefni sem hefur verið í gangi frá haustinu 2015 það alltaf kallað fósturlát hjá gemlingum en ég ætla að kalla þetta hérna lambleysi hjá gemlingum því að, hérna fósturlát svona meinafræðilegt heiti það sem að hérna sem bendir til þess að móðurdýr skili frá sér fóstri fyrir tímann mögulega en það gerist yfirleitt ekki hjá þessum gripum. Sem sagt vandamálið náttúrulega vel þekkt þar að segja þetta lambleysi vetur gamalla áa. Það eru sveiflur í þessu þar að segja það er breytilegt frá ári til árs á sama búi. Hversu stórt hlutfall þetta er. Lengi var dregið kannski í efa hæfnin til þess að festa fangi við leitt hjá þessum gripum. Það eru náttúrulega ungar og eru að þroskast. En frá því að fósturtalningarnar hófust 2003 þá fóru að sjást dauð fóstur í þessum gripum sem bendi þá til þess að jú vissulega höfðar festfang en það hafði bara ekki komist lengra heldur en það að drepast á leiðinni. Og það þekkt að alltaf 50% gemlinga eru
lamblausar þó að þær hafi sýnilega fest fang, þar að segja hafi verið staðfest í það. Erlendar rannsóknir geta verið erfiðar að hérna heimfæra á þetta vandamál bæði af því hefur ekki verið lýst nákvæmlega svona, ég hef svona reynt að leita í heimildum, það náttúrulega heldur ekki mjög algengt endilega halda gemlingum, það svona, hefur verið hvatt til þess í Nýja-Sjálandi Ástralíu svona af og á til þess að auka framleiðslu búana en það hefur svona verið allir gangur, það ekki hægt að sjá til dæmis, en ég hef ekki fundið þær fósturtalningatölur það sem þetta skipt niður í gemlinga og svo eldri ær, maður sé bara svona heildar tölurnar sem náttúrulega svolítið vont. Þær rannsóknir sem hafa verið farið fram, þær eru oft svona fóðrunarrannsóknir það sem verið að fóðra með orkuríku fóðri því að gemlingar eiga það þá til ef að það of mikil, eða þar segja það mikil orka auðnýtanleg í fóðrinu að þá munið þið frekar setja það í eiginvöxt og fytusöfnun, frekar júur og fóstur. Og það getur valdið svona fósturláti seint á meðgöngu eða að það fæðist lítil og veikburða lömb. Það náttúrulega ekki vandamál sem við erum að sjá hér, ekki að þessu leik. Áströlsk rannsók sem var gerð á Merino gemlingum sýndi að það var mikið að talsvist snemmbært fósturlát og það var það sem skýrði þá að þær væru lamblausar á burði, á sauðburði og það var fylgni við faðerni við komum til gripa. En það eitthvað sem að hérna, við erum ekki að, svo sem, ekki að sjá fyrir okkar kyn. Þetta svona tölur sem að fengum úr skýrsluhaldinu Sigríður Linda hérna, Þórarinsdóttir vann BS-ritgerð upp úr þessum fyrsta vetri sem að rannsóknin stóði yfir til þess að athuga þetta með hérna, hvernig þær þyngdust og hvort það hefði áhrif. Hérna sjáum við að fósturlátið það að vera jafnaði 24% á landsvísu fyrir landkýbra. Það náttúrulega ekki hægt kannski að fullir það að það sé allt skráð þarna sem á sér stað, þannig að það svolítið erfitt að draga ályktanir. 13-15% þeirra eru skráðar geldar. Og það talaði að sé að jafnaði ekki hleyft til svona það byrð 11-14% á landkýbra. Það hafa verið gerðar rannsóknir á þessu vandamáli. Vandamáli lýsir sér náttúrulega þannig að þetta er sveiflukennt, þar að segja það getur verið lítið lamblausa gemlinga sum ár á viðkomandi búi en svo kemur eitt eða tvö ár þar sem það er talsvert meira og þetta á að jafnaði sér ekki stað hjá fullorðnum ám. Og þannig að 2007-2009 var gerð rannsókn þar sem voru kannaðir ýmsi þættir búskaparlaga eða aðstæður. Það var mældir sem sagt gerð selen mat á selenstöðu upp í blóðsýnum og svo voru þekktir sýkingavaldar sem að það voru mótefni mæld í blóðsýnum gegn ákveðnum sýkingavöldum sem eru kallaðir sem sagt abortifasien þar að segja sýkingavaldar sem eru þekktir fyrir það að valda fósturláti hjá sauðfé, erlendis allavega, sumir þeirra ekki sem er til hér og það virtist ekki vera fylgni milli þessara þátta og þessa vandamáls svo voru þarna hafa verið svona vísbendingar kannski veikar vísbendingar í gagnum frá hesti að gemlingar sem þyngist hraðar eigi frekar á hætt að missa fóstur þetta þyrft að greina frekar en hérna en er þó ekki eins og sé þetta mjög svona vægar vísbendingar fyrsti áfangi þessa verkefnis, hann hófst þarna í desember 2015 og snerist verkefni hefur aðlast núist það að greina hvenær verða þessi fósturdauði hvenær á meðgöngunni, því það gæti gefið okkur kannski vísbendingar um hvað er að ræða það var fylgst með ýmsum þáttum það var náttúrulega á hesti, það sem að hérna, rannsóknin hefur farið fram er alltaf vigtað og hérna holdastegað reglulega, þannig að það er tölur þá að vera að safna þeim tölum hvort við er. Heysýni voru tekin og hérna svona upp á það ef að það skildi gefa eitthvað útslag. Blóðhagur, þar sem blóðsýni til þess að kanna heilsufar og það var náttúrulega fylgst með bara hvernig þeim reyti af og svo voru gerði meinafræðileg skoðun á gemlingum sem voru að láta.
og það fól í sér krufningar og skoðun á bæði gemlingi og fóstru. Hérna sjáum við það var semst hestur og eitt samanburðabú sem var þarna fyrsta árið. Hérna sjáum við svona bara stöðuna árin, já ég fékk ekki, ég náði ekki í eyðakippa til þess að gefa mér þessar tölur fyrir 2005-2008. Hérna sjáum við samt svona hvernig þróun er. Hérna sjáum við þessu samanburðabúi að þar hefur verkefni hérna vandamáli bara verið að aukast þarna þessi ár áður en að verkefnið fór í gang. Gemlingarnir voru sem sagt vigtaðir mánaðarlega, þá voru tekin blóðsýni. Ég ætlaði að gera hérna prógesterónmælingar til þess að vita sem fyrst hvenær viðkomandi gemlingar hefðu fest hang til þess að lengi þennan glugga sem við höfum til að vita með vissu hvort að það fóstur á sínum stað eða ekki. Fóstutalningu voru gerða á þessum hefbundna tíma í kringu 70 daga og svo bættum við einni svona cirka mánuð síðar. Þannig við vorum í rauninni með þrjá punkta til þess að meta hvort að hérna meta fang. Fyrsti áfangi þessa verkefni, sem sagt þetta ár, sýndi að langflestar festu fang og hesti var staðan svo sem alveg ágætt framan af. Það var samt fóru landlausar 18,7% á sauðburði en á samanburðabúinu þar voru bara var allt í lukkunarvelstandi og aldrei verið betra ástand þannig að það bara ágætt að fá mig í heimsókn til að byrja að rannsaka vandamál. Þetta svolítið tvíbent að maður náttúrulega vonast alltaf til að hafa eitthvað til að rannsaka þetta en auðvitað vill maður viðkomandi bónda allt í besta þannig ég gæti ekki annað en samklaðsbein. Önnur þeirra hafði misti 70 dagatalningu og hinn við 100 dagatalningu. Það náttúrulega ekki hægt að gera neitt í þessar niðurstöður út frá meinafræði eða því hvað að gera þarna. Þetta getur líka algjörlega verið tilfallandi. Ég komst líka þegar prógesterónmæling var ekki áreiðanlegt fangpróf. Það svaraði sérst ekki spurningunni hvað að gera þarna á fyrsta mánuði til tveimur. Það virtir líka ekki vera fylgni milli þyngdaraukningar og fósturláts. Hóparnir eru auðvitað of smáir og það of margir áhrifaþættir til að draga einhver ályktun og við Emma höfum rætt þetta fram og tilbaka hvernig það í rauninni mjög erfitt af því innan hvers bús ákveðin staða, það ekki hægt að stækka gagnasettin með því að taka fleiri bú inn. Þannig að þetta getur verið erfitt að rannsaka en það voru vísbendingar að það hægði á þyngdaraukningu þannig í janúar febrúar hjá þeim sem svo reyndust hafa mist í febrúar og svo takaði rosalega kipp í þyngdraukningu annarkort það því þær hafa verið einhver lurða í þeim þarna í kringu það er að missa eða að þetta getur algjörlega tilfallandi eftir en það reyndi að það tóku svolítið kipp þarna eftir að þeir mistu en öll blóðsýni sýndu engar vísbendingar neitt ákveðin sjúkdóm eða annað aðeins að krufningunum ég taldi það mjög mikilvægt að krifja þó svo að það hefði verið gerða svoleiðis tilraunir áður að krifja og greina einhverja meinafræði. Það mikilvægasta þegar maður er að greina krifja fóstur er að fá það nógu upp jefitt í ferst. Það bara byrjar að soðna leið þarna við líkamshita og þá hættir maður að sjá nokkuð skapaðan hlut. Við fengum þarna sem sagt sex gemlinga. Þrír þeirra komu frá búið á Vesturlandi sem síðan varð samanburðabú 2 árið eftir. En það var mikið vandamál líka. Þessi fóstur sem þau fengu, þau voru svona cirka 47 til 72 daga gömul, bara metin á hérna lengd frá hérna hvirfli til hérna bindils. Það voru vísbendingar blóðrásatruflanir. Einhvers konar blóðrásatruflanir sem getur náttúrulega verið mjög ósértækt. En það var mikill bjúgur og vökvi í kviðarhóli, hérna getur séð sem sagt fóstri hérna vinstra megin. Þetta sagt húðin á því, sem svona glansandi vökvafyllt. Þetta ekki póki utan það. Þannig að það gríðarlega mikill bjúgur. Hérna, þegar neðan sjáum við heilbrigt fóstur. Og þetta sem sagt sími og lifrar vefja sneið úr þessu fóstri hérna sem svona illa farið. Þess að hérna þessi doppur hérna í sumum frumum eru óeðlilegar eða gá okkur vísbendingar það getur bent til þess að sé einhver veira í gangi
En þessi lifur gríðarlega, hún eins og að sé búið að sjóða hana, hún er bara heila dottinn í sundur. Það mjög erfitt að átta sig á nokkru. Þannig að við vorum svona, já, vandamáli var ekki til staðar í miklu, að miklu leiti þarna þetta vor. En við vorum þó búin að safna ykkur samanburða sínum. Þannig að við vildum halda áfram. Ég ákvaði að greina fóstrin fyrir með því að gera svona snemmtæka sónaskoðun. Það að segja sóna, eins og ég vöna sóna hryssur endaþarm sem að þurfti náttúrulega gríðarlega mikla næmni og natni við þessar, en þær stóðu sig mjög vel. Svo fylgdist við nánar með heilsufari, aftur blóðsýni og við gerðum rafindasmásjáskoðun á vefjum sem ferli sem tekur ótrúlega langan tíma þannig að við vorum að miklu leita að skoða það sem var safnað árið áður. Og við bættum þessum þriðja bæ. Hérna sjáum við, þetta svona dæmi snemm bæra sónaskoðun, þetta raunir bara svona blöðrur sem maður sér inn í leginu. Þó ég segi sjálf frá, þá var ég svona nokkuð á punktinu með þetta. Það var svona einhverja sem voru vafasamar sem að hérna síðan reyndist vera tómar. En við sáum á milli, sem sagt, já, getur sagt það að vandamáli var til staðar á hesti það ár, þarna fyrra ár. Og við sjáum hérna hestur er bláa súlan, hérna það sem ég greindi feinar í janúar. Og svo ferðum fækandi í 70 dagaskoðun og svo 100 dagaskoðun. Ég hafði ekki sauðbrun með, ég hafði ekki tölur fyrir öll búin, en hún lækkaði enn frekar. Það sem báru voru enn færri, þannig að vandamáli var vissulega til staðar. Þannig að við sjáum hérna að á sauðburði þá var 43% lamblausar á hesti. Aftur þá var samanburða bú eitt í góðum málum, ekkert að gerast það, en vandamálum var til staðar á hinu búinu, númer 2. Fóstrin sem sagt þau eru að drepast á ansi löngu tímabili, þau eru að drepast á 60 daga tímabili sem er í rauninni óvenjulegt, þetta tekur sem sagt tvo mánuði frá því að við sjáum vandamáli byrja og þar til að við svona þau eru fækkar þeim sem að hérna drepast eftir það. Og hlutfall þeirra gemlinga sem bar fór eftir króm, þar að segja hrútum. Hérna sjáðu til dæmis þessa tvo hrúta hérna D og E, þar er tölunar lágar. Þetta eru gemlingarnir þeirra, hérna sjáðu þetta eiginlega fóðugrind. Þetta var alltaf það sem ég fannst mjög áhugavert. Þetta teiknaði þetta upp í hennu fyrirmyndarprógraminu Paint til þess að fólk sjáði. Hérna þessi teikuta. Hérna sjáði þið sem sagt fangprósentu hinna hrútana. Þetta er náttúrulega bara ályktun, það er hægt að draga ýmsar ályktunar ykkur svona, en mér datt þetta í hug, ég hef svo sem verið að hugsa um þetta frá byrjun, hvort það eitthvað er einhver smitvaldur í gangi sem að er að sýna þennan árabundnu sveiflu. Það er mögulegt að það sé eitthvað slef eða slím og nösum að smitast yfir í heið sem er svo að fara á milli þessar tvekja króa. Það er ýmsi smitvaldar til sem dvelja bæði í öndunarfærum og æxlunarfærum, þannig að ég hafði svo sem verið að hugsa eitthvað í þessa veru. Þannig að hérna, ég hélt ótröð áfram og þriði áfangi í verkefnisins hófst þess að núna í nóvember og þá einblindi ég á fengtíma. Ég hafði ekkit verið að skoða hrútana svo sem í þessu verkefni sérstaklega. Þannig að núna skoðum við hrútana og gimbrarnar fyrir fengtíma og svo svona 2-3 vikum eftir að hrútarnir voru teknir úr. Og ég tók aftur blóðsýni og svo tók ég veirusýni sem eru stroksýni úr völdumgripum. Ég tók alla hrúta sem voru í gemlingum og svo tók ég einhverja lambhrúta sem fóru í eldri ær og svo tók ég úrtak af gemlingum hjá hverjum hrúti. Ég var ekkert að taka þær allar, það er náttúrulega óþarfi að hamast niður öllum. Og þessa pælinga svona lága baki. Ég er ekki búin að útiloka það að sé einhverju lífeðlisfræðilegar ástæður. Fóðrunin getur alveg auðvitað verið að hafa áhrif á þroska og valdið þessum sveiflum. Hólfaskipting næringar eða compartmentalization, eins og það heitir, þar sem að fenginn gripur skiptir
þeirri næringu sem að hann, eða hún nú tekur inn eftir því hvar í líkamanum næringarnar er þörf. Eða fóður fyrir smitvalda, þar að segja sumir smitvaldar hafa þann hæfileika að að lifa á einstaklega próteinríku fóðri, það til bakteríu sem gera það og þá geta þær farið að valda ertingu og ætingu á til dæmis slímhúðum. Aðbúnaður og búrstjórnarþættir eru, og við vitum það frá byrjun, eru ótrúlega mikilvægir í þessum vandamáli sem og öðrum, hvað varðar heilsufar sauðfjár. En eru breytingar innan bús nægilega milli ára til að valda þessum sveiflum? Til dæmis hei fengur, munurinn á heiði þessa ás og á hins ásins, getur hann verið nógur til þess að valda svona útslagi í heilsufari? Það eitthvað sem við vitum ekki. Smitandi ástæður, eins og ég segi, þá hafði ég verið að hugsa þetta með smitið. Áramunurinn gæti skýrsta því að það kemur hjarðónæmi upp sem síðan hreinur þegar eitthvað gerist, til dæmis ástæður í veðri eða öðru breytist eða bara eins og eðlilega gerist, eins og við vitum með barnasjúkdóma sem kom upp sumarinn og ekki önnur. Ónæmið hjá eldri gripum, þetta vandamáli bundið við gemlinga, það getur líka skýrsta þessu. Og ég hef verið hugsað frá byrjun að þetta sé kannski mögulega ekki sértæku smitvaldur. Það að segja veldur einhverjum vægum sjúkdómi mögulega sem sést ekki sérstaklega vel hjá gripnum en veldur þessu annarkvort svona í forbifarten óvart eða veldur þessu sem svona lið í því hvernig hann starfar, skulum við segja. Af því að það vita að sumir fósturlátsvaldar þeir geta gefið, sem sagt, öndunarfæri einkenni ýmist væg eða alvarleg. Þannig að þetta nú það sem ég búin að vera dunda í haust, ég búin að vera að taka svona strópina og strjúka í setja í nös sem með yfirlega það sem mér finnst verst og í skeið og að skauða. Það hefur það gekk svo sem bara mjög vel þarna bæði skiptin en eftir sem sagt fengitíman þá er ég að sjá sár eða vefjaskemmdir eða áverka á skeið og skauðfúsi og þetta eru svona 2-3 vikum eftir að hrútarnir eru teknir úr og þetta var ekki að sjá áður en hrútarnir voru settir í. Ég sé bjúg og rofa og bólgu, það er drep sem að verður svo að blöðrum sem rofna og skilja eftir íkvolt sár. Þetta er svona mjög, ég að lýsa þessu. Þannig að því að leið og ég sé eitthvað svona þá fyrir ég hugsa að hvað getur þetta verið, er þetta eitthvað sem að veldur því að vefurinn bólnar upp þar sem eins og varta eða er þetta íkvolt sár. Það getur alveg strax leitt með einhverjar brautir. Svo myndast hrúður og ef maður pillar hrúðrið af, það blæðir voðalega lítið og það er raunni bara svona eins og örvefur, eins og holdgunarvefur þekkið þegar sár er að gróa, það er svona mjög bleikur, glansandi vefur. Og yfirleitt virðist þetta jafna sig. Sýnin sem ég tók veirusýni, þau eru enn í vinnslu. En ég ætla að sýna ykkur nokkra myndir. Því vonandi að sjáast. Þetta er sem sagt gimbur á hesti. Ég sé ýmist breytingar hérna neðst á skeiðinni. Ég sé það ekki síður oft hérna efst. En þetta er bæði mjög þróunina á einni viku. Hérna er þetta eins og drep. Þetta er dökkur blettur eins og hún hefði klett sig. Hérna er sami staður. Viku síðar þá hefur greinlega mildast blaði ræmiltiðinni þegar ég var ekki að skoða og sprungið. Og þá verður eftir svona sakleysilegt sár. Ég var líka að sjá þrota. Hérna sjá þetta hrúður. Mjög algengt á þessum stað. Stundum, og þessi þróti, þið sjá það líka. Stundum lítur þetta út eins og bara skítaklessa. Það er náttúrulega þungt á þeim, þeir eru að fá há eða sterkt fóður. Þá heldur maður þessi skítur en maður fer að pilla þetta af það er sár undir. Þessi hérna er, þetta er frekar alvarleg, þetta sjáðu það meira sér komið upp fyrir, upp í kringum endaþarminn ári. Og það hefði farið mögulega einhver bakteríusýking onni kaupið. Þið þekkið þetta vandamál með hrútum, þetta er endur ekki svo vesti. Sá vesti var bara svarturinn ár, með hrúður allan hringinn. Þetta hefur talað að sé þeir liggja á grindum, þeir sé að míga á sig eða þetta sé svona erting. Ég held að þetta hangi
mjög saman við það sem ég að sjá á þessum gimbrum. Máli að þessi hrútar voru búin að liggja inn í, vera inni á húsi í 7 vikur þegar ég skoði það fyrst á hversum sömu grindum. Þetta var ekki að sjá þá. Yfirleitt sem sagt, getnaði limurinn sjálfur ekki illa farin. Það var þó einn sem að virtist vera eitthvað hérna aðeins rauður en þetta sárið þarna á kantinum. Þetta virðist vera einskorðað sem sagt við mörk húðar og slímhúðar eða bara húðina. Ég sá þetta ekki inn í til dæmis skeiðinni því að taka þetta stróksýni. Þetta minnir á herpes áblástur hjá hrossum sem er af, þetta sést illa, þetta svo gömul mynd líka. En þetta sem sagt, þetta þarna á kantunum eins og ég að sjá þessum gimbrum. Það líka aðri smit alltaf til, það þessi bakteri hérna sem að getur valdið eltingu af því hún lifir á prótíni og býr til ammoniak. Það líka til einhverjar hérna aðrar bakteríur sem að hafa reyndar ekkert greinst hér endilega. Og svo það sem ég hildi kalla orffrænku, hún heitir það ekkert, ég kalla það nú bara því að hún er víst mjög skild. Já. Það ekki einu svona, ég hef ekki einu svona geta fundið hvaða veira þegar það ekki búið að greina hana sem sagt. Þetta eitthvað sem líkist orf, en orf eins og þið vitið er þetta sem veldur vörtum. Þetta veldur sem sagt einmitt ekki vörtum. En það þekkist, einhver svoleiðis einkenni þekkjast til dæmis í Bretlandi, sem eru svona sára sjúkdómur. Ég sá einhverjar breytingar á helmingi genninga og þurfum að athuga það að mögulega voru einhverjar breytingar gengnar hjá, að ég sá strax þarna milli vikna alveg mun á þróuninni. Á 4 af 5 lambhrútum sem voru í gemlingum voru sár og ég skoði þarna 2 krær önnur króin var víst ekki uppgöngur hjá lambhrúti heldur hefði lambhrúturinn verið settur í að því hinn drafst. Mér skildi ekki aðeins en það skiptir ekki máli. Það var allavega hjá lambhrúti sem var með sár og í þessum 2 króm 49 á að þá voru 4 með svona sár. Þannig að miklu, miklu færri. Þær voru veturgamlar, 2 vetra og 1 eldri. Aftur eru þetta blöðru sem verða að sáru. Framhaldið það þarf að taka vefjafræði sýni til þess að lýsa breytingum á vef. Ég þarf að ná þessum breytingum snemma þannig ég geti tekið vefjasýni og séf hvort að hérna til dæmis eru einhverjar veirur eða annað eða svona klassískar vefjabreytingar. Veirugreiningarnar eru í gangi. Ég fekk óskiljanlegt skjal frá Vilhjálmi Svansinni á Keldum í morgun sem að ég þurfti að biðja að útskýra og hann reyndist ekki vera búinn. Hann bara þetta á svona ykkur millistig sem að hérna sagði mjög líka en hann sem sagt fann í gang. Ég er mjög glöð því ég er búin að vera mjög mikið að íta á hann. Þannig að ég get því miður ekki sagt ykkur hverju hann hefur komist að. En svo eigum við þessi semni sýni öll þessi ár sem við getum notað svo til mótefnumælinga ef við finnum einhverja inn á víru. En því er enn ósvarað hvort að það er einhver tengsl milli þessara breytinga og landleysis hjá viðkomandi gemlingum. Það þá ætla ég bara að þakka fyrir að hlusta.